apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Saan kayo matanapan iti ayanda bakla iti kalman na nakulasa? Ay, naira na to ngamin nga da napatag-alakad ko, Glory. Apay ana sa ludsud mau. Kasta ka di, nasaysaya at matkit di ta saan kayo anapan nana? Anya? Naapgad ti adobo dana na, ken kurang ti sos ti spaghetti da. Pudno man wano saan? Dakais amapan mo istoryaan iti sabali a tao. Kahit pudno man, iso asaan akong anang isupot nana. Sika lang nga rodan tinapan nakipangan. Saan anasaya at nga agreklamo ka akasta? Kasanaw no saan damot nga inggagara, wano kurang laang ti budget da. Napan kakadimat iti ayan da Jose Edikalman dalya balasang kaw. Ay wuna na, nagado ti makan nga impasango da kada kami. Sayang laang, tasan kayong mat ngamin nga imay. Ay nalabasak ni Glory iti waiting shade. Kat nagado mata reklamo na. Napgad kanumat ti adobo nga impasango da. Ay nawaw, kano nagado ti kinan day dya Glory Edikalman nana. Nakita ka na punpuno ti plato na. Isumati ko na kanyak. Amangan no saan nakapag-take out. Iso akas jeti istoryana kada kayo nana. Ay siguro Ay gayam. Adain tatigayam ko para kada kayo nana. Mabit lang at amapan ko alaan. Ramanan yuman no pudnumat lang anaapgat ti adobo na nana. Tiyawanan bain amanang Glory. Ay nawaw, apa yan, friend? Di na ka magustuhan ti timpla na iti makan iti birthday ni tatang. Napgad ka no ti adobo. Saan mon samat ngamin nga inikan iti take out na, iso akasta, friend? Awan ngagpaiso ta ado matibisita. Amangan no iso ti pagsaksakitan tinakam na. Talagang aramid na ita tao. Naibusan siguro iti may chismis iso asikamat ti issue na. Dilagbayin mo No di na ko man nagusto na iti makan ngin sa ganam di saan ko maanang nangan. Day tangarod friend, napunpun no to pa iti plato na. Uray lamat-mat nagdagiti daduma a karne, ngam no agsasao. Ay na! Malinsa, watal daw mo, Leandro, anak ka. Masurunak ka na iti karu ba tayo tatang? Ay nawaw, anya tinaramid daya. Kalpasan nga nibus na ti makan iti balay iti birthday yo, nagadu apang madagas da. Naapgad ka no ti adobo. Anya, isuda ti nakipangan, nga misuda pa iti kasta. Inturma minsan. Di mo latan imbitaren no asino man dagita, anak kao. Talaga, asaan ang tatang? Isupay kit di dahita apaka-stressam. Madilang aming tirik na tatang. Ta naibus matimakan ini birthday o awan tupay na bati. Sa dino ti papanam na nakulasa. Tupperware mo't ta imot mo. Ay iso tinang ikarga ni Leandro iti makan nga inted na. Mapan kuman isublay. No kasta, naramanan nyo, tibagbagak kada kayo, nana. Saan mo't anapgad ti adobo naramanak, Glory? Ay na, nasken nga agpa-check up kayo no kasta, nana. Ay nawaw, awang ba't sakit kaw?
Amangan no adamot ti problema iti panagraman nyo. Iso anak ko nayo asaan anapgad ti adobo. Uray dagiti ko kumarik akadwak anak ipangan. Naapgad ko na damot lang. No para kanyak, mayaten dayjay at timplag lurey. Ha? Wan gaya man niya. Talaga akasta, no nabayag asaan ka anakaraman nana. Naimas amin. Anya! Nangag ko ti panagsasaom kanina na kula sa itay manang Glory. Anya ko maita no nangag mo, Dalia. Talagang awan mo't babain mo niya. Bakbaketan ka ngam kasjay pailaang ti panagpampanunot mo. Apay, nasaktan ka kadi iti imbaga. Nabayag siguro asaan anakaraman ni nana kula sa iti karne. Iso nga uray na apgad kat ibaga na anaimas. No makapagsao ka, kunamlan asino ka, agpapada tayo laeng mat kadanana kulasa nga alisto no kasta nga dag-birthday. Agin dadalos ka man ako nakon. Wanmat, amok tinaapgad kan saan? No naapgad ti adobo, saan amasapol nga iwaragawag mo? Agraman bakit pagpupudutam no saan nga umanugot iti bagbagam? Anya launay ti pagsaksakitan tinakim mo aya. O, pangita ka lang, Dalia. Ay, kabasbasak lang ngamin ti text mo, friend. Anya di ko na mga ibagam aya. Kasangay ko, inton may abulan, kat ada na panunot ko nga ramidan ta. Ay nawaw, no syakti si ka. Di kan ag-celebrar dito'y balayo. Siguro nga adun tumanon ti masao dagiti tattao. Talaga mo ta saanan, friend. Plano, ti mangyawara si ti makan, karag iti pudno nga kasapulan. Sa dino nga rod, friend. Idonar ko langan iti may isang orphanage. Nada mabati. Iwaras tanto karag iti deserving nga makunaw. Aywan, nasaysaya at pa'y tikasta. At least, makatulong ka. Sigurado ka kade, iti day ta plano, Leandro, anak ko. Nakasaga naman ti baboy na ko Ay natatang. Ila ko yung din ti baboy, tayo supay ng usarin tayo. Makapasado, timang pakan karag iti karo, ba na reklamo? Saan ka nga rudan, nagsilibrar iti kasangay mo, anak ko. Imbes nga ipakan ko karag iti marites, ana reklamo. Idonar ko latan iti may isang orphanage tatang. No, ada mamati, iwaras mi kandalya karag iti agkasapulan. Huwag ngagpaiso niya. Makatulong tayo pa yan, kasta tiramidin tayo. Ala, nasaya at dahi ta na panunot mo, anak ko. Narigat ngagpaiso ti mangyayab iti makan ka iti nareklamo. Datao pa'y gayam ti babainda. Ulay tangarod ket tatang. Nakarkaro na niya manang Glory and friends. Nay, nasapa ka mo, Dalia balasang kaw. Sa dino nga iti papanam. Ay, adalakad mi iti gayam ko ita na nakulasa. Sa dinaw, mapan kami mangiwaras iti makan kadag iti agkasapulan nana. Isuti kayat na nga aramidan mi ita birthday na. Aywan nga agpaisaw. Birthday ni Leandro ita. Ay, nasaya at matlaang day ta na panunot na. Ay, wala na, makatulong pa Sigurado amas daaw dagiti kaaruba. No awanan ti agasok iti ayanda Leandro ita birthday na. Gunggunada Saan da makaraman iti naimas. Naganunto mga minareklamo da nana. Jay da duma, kasla panang dadaal lang. Si kamot gaya, Mari Glory. Adaman ti umay ko sa ludsuden, Mari Polita. Anya day jay, Mari. Birthday ni bakla ita, saan ka din? Kabisadong pa'y gaya, Mari. Si kakit dimot, Mari. Una, kabisadok ti kasangay dagiti kaaruba tayo. Awan mo ti makita kong asok iti ayanda, Mari. Saan tay mat nga ammo ti makagapo, Mari? Di na kainayaban, Mari. No adda kat nag-text ko man ni bakla kanyak.
Ngam awan mo tinaawat ko a text na. Wano, mamirmiraot dan, iso asaan dan nga agselebrar iti kasangay na. Mauding samot ang birthday ni Tata Jose. Aguray ka. Ti kunam, naapgad ti adobo da bakla iti kasangay ni Tata Jose. Ngam ita nga kasangay mo ti anak na, kayat mo manan ti makalibre. Nakitak ang nagkukuyog kayo kada bakla itay dalya. Sa dino tinagapuan niyaw? Napan kami nang iwaras iti makan iti maysa nga orphanage manang pulita. Ijayan ang nag-birthday jigayim ko. Aya, Isu nga awan ti makita yung nga asok iti ayanda. At dati nabate, inwaras min adi tadalan. isumot lagayam Uray ni Marie Glory, imay dito'y balay di agsapa. Anya ti imay na imbaga nga manang pulita. Imay na sinaludsod no inayaban nak kano ni Leandro. At saan ko nakatawan mo text na? Agasam day ta. Kabisado na paigayam ti birthday ti gayam ko. Una, dayjay paylaang matikunam. Alisto dayjay numakan ti pagsasaritaan. Iso na laang tanumabsugan, madin ti rumrumwar itingiwat na. Makakatawa akman iti dayjay ama ng Glory, friend. Ay na wow, apay ka rin talya. Wan tanapan ka no iti ayandama ng pulita idi kalman ti agsapa. Mas daaw ka no, tawan agas asok iti paraangan niyo, ket birthday idi kalman. Kaya na siguro ti makaraman iti karne. Naapgad ka no ti adobo idi birthday ni Tata Jose. Ngambambantayan na magayam ti birthday. Siyempre, ugali ng tikasta. Awan kat ti babain na Ay, wan gayam. In-post mo ka din, tiladawan tayo iji orphanage. Saan pa Madamdaman to, friend. Itagnak to Sigurado nga addan tumanen na sakit ti mata na no ag-post ka. Amukon, Maripulita. Nakitak ti post ni bakla, ket may nga orphanage tinagbert dyan na sika. Nangiwaras da iti makan. Wen, amo kun ti may papan iti day tabanag, Marie Glory. No kasta, amom gaya man, Mare. Wen tanaibaga ni Dalia kanyak. Ay, piman met day tabakla. Kung kumporme ti mapampanunot ng aramidin. Mayat mo tinaramid na Mare. At least, nakatulong. Wen no, nasakit tinakam mo, ta saan mo ang naraman ng ti birthday na, Mare. Ay, saan ako nagbibisinan niya? Apay nga rod akasla affected kalaunay, Mare. Si kantumot nga men. Napan mo pa'y laang mat inis istorya ang naapgad ti adobo. Tauray sakto lang mat titimpla na. Anya nga ita, awanan di kan makaraman iti karne, Mare. Kayat lang day tabaklat agpasikat, Maripulita. Saan ka maawatan? Idi kasangay ni Tata Jose, nagado ti reklamo maipapan iti makan ngayon pasango da. Itang awantiin ayab da kada tayo akaruba da, kasta manan ti ibagbagam, ay nawaw. Piman met abakla. Nag-comment ka pa'y laang mat iti inpus ni Leandro Aladawan da, Marie Glory. Bayam tapod numed, Mare. Kayat na ti agpasikat. Iso nagidunar kanumet iti makan idi birthday na. Naimbaga, no saan naapgad ti makan nga inwaras da. Ay na, Mare, i-delete mo dayjay. Nagado ti makabasbasa. Maditikas jay a comment mo, Mare. Ay na, Mare, bayam tapno mabasa na. Ay, di nakiramraman, Mare. San ko nga ugali ti kasta? Sino nga minti nang ibaga nga iraman ka, Maripulita? Day takot ti kayat ken ka, Marie Glory. Urean niya ti aramidan di tao kat adalat ta maibagam. Apal mun samot day ta, Mare. Negatibo la akanayo nan ti rumrumar di tangiwat mo. Ouch, Mare. Nasakit mo ti kasta pa nagsasaom kanyak. No kasta akanayon, di kan umay dito'y balay, Mare. Makaungutan nila kay ko. Apay ko, Mamare. Awan mo ti dakas nga aramida ka na kayo. Mangmangag na ti pagsarsaritaan ta, Mare.
Naimbag kumano pa kairanudan day tangar aramidang maray. Saan mat nga raw? Talagang kaya, masakti karkaritan na diyaman ang glory, ha? Iti ba tinitatang, saan kay baga na anapgad ti adobo? Itata pinilik ti mangiwara si ti makan iti orphanage, iti birthday, at dalatang may bagana. Kasta talaga dagita, friend. Uray anya ti aramidam. At dalat may baga dagiti managapal. I-block ko ang talaga na tao. Ay, saan? Di mo i-block. Kitaem nagaduti nang ihahariak iti comment na iti post mo. Riniplyan pa'y dagiti daduma followers mo ti comment na Ayun nagpaiso. Italaw nga do ti nag-reply iti comment na. Dayta ti kunada akarma. Kung kunana Nagatidog pa'y nga ro ti reply da iti comment na. Ay nawaw, bigla anaawan ti comment na, friend. Ha? Kasano anawan? Nan, kitagman? Ay, amangan no indilit na mata. Anya nga itamari glory. Si kamat lang tinaibahash iti comment mo. Agpakalaing kan tumot ngamin, maray. Dagiti followers ni bakla ti bimalas para kenkwana. Ang angaw ko laang mat kumadyan na apgad nga adobo, mare. Uray no ibagam nga ang angaw mo. Saan anasaya at dayjay ay naramid mo, maray? Saan ka anapnak? Nag-comment ka pa iti pus ni Leandro. Aguray ka. Indilit ko matanday ta comment ko itiladawan da bakla, mare. Apay amabasan pa'y laang. When ata na-screenshot, maray. Uray i-delete mo no naka-screenshot. At dalat ta ibidin siya. Naimbag ko nam ata saan da ka adinarup ni bakla iti balayaw, maray. Ay sus, day tangarot ti pagdanagak, mare. Ay kat un-una amon, maray. Dumawat kan iti pamakawan kenkwana. Kat inton maminsan, saan akom komporme iti lawlawata, maray. Pangaasim ka di, Leandro. I-delete mo ti comment ko iti Facebook post mo. Sana siyak niya ng screenshot iti comment mo. Like iti Facebook followers ko, nakabasa. In-screenshot na. Sa damanan in comment iti post ko. Isang oray dinilit mo at dalat ta ebidensya. Ay, kasano nga rutan day ta? Nagturad kan tumat ngamin, nag-comment iti post ko. Dahil tanapgad nga adobo, tisang kaibagam, ngam alisto ka matamangan. Sorry, sapay lang ko mata mapakawan na. Ang angaw ko laang mat kumaday dyan. Tapno ibagakin ka, sana nasaya at nga ang angaw at kastama nang. Sika, matlang tinangarami, iti pakaibabay na. Ay, nawaw! No inimbitada ka ti kaarubam, rumbang laeng nga agyaman ka. Di ka agsao iti dakes, no nasaya at met ti intensyon da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.